The following program is proudly brought to you by Micro Projects, a unit under the Ministry of Economic Planning and Development, in conjunction with the Ministry of Tinkhundla and Administration. Ngikuvusele mbukeli, ngiphindze ngikwemukele ehlelweni Sive Siyathuthuka, luhlelo mbukeli lelikulethela intfutfuko leyendakalako eveni laseSwatini. Libito lami nginguNokwazi ngwakaDlamini. Mbukeli, namhla sitokuva kabanti ngemtsetfo wokumikisa hulumende khona emakhaya, njengakusho kwemtsetfo sisekelo welive ku-section 58 subsection 1 kuya ku-6, losho ukuthi hulumende akamikiswe emakhaya kute bantfu bangatohamba sigaba lesidze uma ngabe badzinga lisito noma ngabe nguliphi. Sitawuphindze futhi sive bumcoka wawona lo mthetho we-decentralization policy, njengoba bekuhlangene emabandla khona e-George Hotel kaManzini. Mbukeli, asingene ehlelweni sibone ukuthi kuhambe njani. Lelive laseSwatini labusiseka kakhulu ngekutsi libuswe bukhosi, njengoba umtsetfosisekelo welive ukubeka ngalokucacile kwekutsi ingwenyama iyakuba sesicongweni. Onke emandla ekulibusa akuye okandaba. Lo mtsetfosisekelo uphindze ubeke ngalokucacile kwekutsi ingwenyama ilibusa lelive ngentsandvo yelinyenti, i-monarchical democracy, kanye nangako kusebenzisana nabo bobabe boshifu nabo bantfu benkosi lena emimangweni njengoba baliso layo. Lelive laseSwatini lisemkhankasweni walo wekutsi lilungise i-decentralization policy yemnyaka wa-2005 lowakhiwa ngemnyaka wokuphasiswa komtsetfosisekelo welive. Uma sibuka umtsetfosisekelo welive ku-chapter 13, ugunyata hulumende wembube kutsi ulibuse lelive ngemtsetfo wenchubo yekufanana nekuphatfwa kwawo emadolobha kanye netinkhundla vele wonke, pheceleti i-single country-wide government. Uma sibuka sicephu section 58 wemtsetfosisekelo welive, lesicephu siphindze sigunyate hulumende wembube kutsi ehlisele lusito lwakhe ngalokuphelele kuso sive sakuleli, pheceleti i-devolution of power and authority, njengoba ingwenyama nawo yagcugcutela nakuvalwa sibaya eminyakeni lophelile wa-2023. Umnumzane Mbuso Dlamini, longumluleki wetemtsetfo ebandleni laka-EBC, lokulibandla i-Elections and Boundary Commission lelibukela ukhetfo nemncele, usilandzisa kabanti ngalomtsetfo, njengoba naye angulomunye welibandla lelichuba lomkhankaso. Angikuvete-ke lokunye lokwente kokuthi size sicele loku-reviewa le policy yethu ka-decentralization. Kube nesibaya la lebe singaqali lesihle siba khona, ingonyama isibita sibaya sihle siba khona. Bantfu bengonyama bayakhuluma, nabakhuluma ngenteka bona kusuke bangathi ukuthi bakhuluma nge-decentralization, bakhuluma nje bathi, "Hey, thina lemakhaya sifuna lokhu, thina lemakhaya sifuna lokhu, thina lemakhaya sifuna lokhu, akwenteke lokhu, akwehlele timali lembabane tihletileni, atibuya lakithi kubantu, siyahlupheka." Basho njalo abantu naba basembi kwenkosi yabo, kanti bakhuluma i-decentralization levetwa i-constitution, levetwa konke lokukhona kwase-ministry yasetinkundleni. Nami naye ngibulala imbube emhlaba ukuthi ngibe nguminister waleti tinkhundla, ngacalata kakhulu nginalokuthi ngawucalaphi, kodwa ngoba la Maswati ngiweve kahle sibayeni nakakhuluma lo ukuthi akasiko happy at all ngema-services lesiwanika wona nangendlela lesiwanika ngawo lama-services. Abala sector by sector kuthi vele akuhambi kahle, aphindze futhi agcila ngendzaba yokuthi le kungibona sibuka sesigudi kuwo senguhulumende noma ngesingama-service providers ngenyalo, public service providers, i-corruption. Bathi nyalo ukuze umuntu athole i-service ufuna kube khona la kubhadarako ngetulu kwaloku lefanele akubhadale lobhalwe emthethweni vele. Make Nonhlanhla Thabethe welitiko letinkhundla ehlangothini lelibuke kumikiswa kwalo lusito lwahulumende esiveni usinika dvolocina ngawo lo mtsetfo logunyata hulumende kutsi lusito lumikiswe esiveni ngalokuphelele, pheceleti i-decentralization through devolution of power and authority. Fanele sicale sibe ne-common understanding yokokoko ukuthi mbamba mamba vele yini le lesithuma le decentralization. So we reflected on section 58 we-constitution lekungibona athi hulumende ekusebenteni kwakhe kufanele sisebente ngalokumikisa imisebenzi yahulumende kubantu through devolution. Sithunywa i-constitution, then we must comply with the provisions of the constitution, singakhweshi kuko. So lo lokukhona kokuthi le policy review lena ilandwa ukuthi imisebenzi leminyenti ayika decentralizeki, and lokunga decentralizeki kwayo kubangwe ngokuthi bekude lo mthetho lokunguwona usekela le policy, lo wenta le policy ibe nale strength sokuthi inga decentralizeka. So those are the key issues and some of the areas lesiwathinzile kule decentralization. Ngiloko ukuthi kuze imisebenzi yenteke kufanele phela uqale udevolve le timali tekusebenza, ngoba konke kwekusebenza kudzinga imali. Sive lesile etifundzeni nase tinkundleni nasemiphakathini sidzinga ukuthi sibe ne-control of the things that they do. Ema-developmental programs abo kufuna ukuthi batisungulele bona, hayi ukuthi kuchamuke eMbabane kube top down, but sidzinga lokho ukuthi kucalele kubo, basho ema-priorities abo, babe nema-integrated development plans abo, bese-ke bayakhona lokuthi bawa-implement, kudrive ngibo, not central government. Kulandzela ukuthi kwakhiwa kwema-National Public Policy kunganyelwe lihhovisi lelingaphansi kwelihhovisi langundvunankhulu i-IPCCU, make Nonhlanhla Dlamini naye ukhona kuleli bandla lelengamele ukubhala kwawo ama-policies lokuyimigomo yahulumende. Usichazela kabanti ngebumcoka baleli hhovisi lakhe kwakhiweni kwawo ama-policies ahulumende. Umlangeni usivetela nekuthi yonke imithetfo yalelive yona yenganyelwe lihhovisi lengcweti yetemtsetfo i-Attorney General's Office. Ngisebenza ehhovisini likaNdunankulu under le unit lekuthiwa yi-Policy and Program Coordination Unit, lesibuke i-policy yahulumende, public policy. We do i-public policy coordination and harmonization. Nasikhulumisa-ke i-policy, sikhulumisa i-government intent or government action, like it's an intent by government lafuna kuyenta ku-influencer certain decisions or goals. Shothi nje i-policy iba ngilomgubudla lo guide ukuthi kuze sikhone ku-achieve whatever government is setting up to achieve, sikhone kulandzela yona. As i-PPCU, like sengichazile ukuthi vele we deal with policy, we provide i-technical backstopping to matiko la developer ema-policies. So thine nje kwethu silihhovisi kugayida ematiko, so advise ukuthi balandzele tonke tinhlangothi ekufuna tilandzelwe uma ngabe kudevelopa a public policy, lokufaka ekhatsi ensuring ukuthi the key stakeholders lataba affected or lataba impacted by the policy baya engage, so engagement of key stakeholders. We need to ensure nalokuthi ngilawo ma stakeholders la relevant for that policy. Lokunye ke kubuka nalokuthi this policy, is it in harmony yini with any other government policies? Siphinde sibuke nekuthi ke le policy le lehlongotwako ingabe vele is it aligned to the government agenda, national agenda? Nekubuketa ke ekugcineni kwayo konke, because once a policy is in place, ifuna i-implementwe. So ukuze i-policy implementeke kumcoka kakhulu ukuthi lama key stakeholders are involved in the beginning of the policy up to the end. Ngakulokunye, umnumzane Mbuso Dlamini longumluleki wetemtsetfo ebandleni laka-EBC, lokulibandla le-Elections and Boundary Commission lelibuke kulukhetfo nemncele, usilandzisa kabanti ngebumcoka balokubukisisa lo mthetfo we-decentralization wemnyaka wa-2005, njengoba naye angulomunye welibandla lelichuba lomkhankaso. Sithi-ke leni siyi-reviewe le policy yethu namuhla? Siyi-reviewela ini? Sifuna ku-fast tracka i-legislation development process. Ushito lomnyela wathi seyicalile le legislation khwala khona seyicale khona, but kuze i-fast trackeke kahle kufuna ukuthi le policy yethu ivume ithi akwenteke lokhu, ikushicilele le policy yethu, ingakhulumi nje ikulengise emoyeni. Kongukuthi kuyalenga nje, ifuna ithi le policy yethu awuphase lo mthetho lona lotawuthi hulumende uya emakhaya. Bayayisho imithetho leminye, kunabo Urban Government Act, kunabo Swazi Administration Act, kunabo imithetho inkumbi ngivela, abanye bathi sekune Financial Management Act. Kufuna ukuthi kuvele la kule policy yethu ukuthi le mithetho ayihlanganiswe, le konke la ikhuluma khona ye-decentralization ayithatha ibusithwe dudane, ibuthiswe yonke kanye kanye, so that nasesisebenta siya ka-local government sitawukhuluma ngemthetho munye lo tabe wengamelele leminye imithetho. Lekungenteka ukuthi nalele eminye imithetho i-amendwe ngenxa yana womthetho lokukhankaswako waka-local government. Sisike kwentekelani ke lokho? Sendela ku-enhance the effectiveness of proposed legislation, si-ensure equality, si-ensure compliance and enforceability. Wekuthi ipolicy akusiyo nje liphepha lesuke libhaliwe libhalwa, but ipolicy, it is wisdom from the past that has been gathered, bese uyothatha ufakwe kupolicy, wendele ukuthi nalomusha lote le wisdom yasemuva afika ngente lephosiso letendiwe phambilini. So ke seyathatha kwele policy, so kubenefita nalabasha labete leyo wisdom kwekuthi ungahambi ngale ndlela la, hamba ngale ndlela le kuze kuthi tintfo tilunge, ungenti tiphosiso tasemuva. Nakwenta imisente njengale kube sekwanzana lokuthi bese wonke umuntu angasakwadi naseyiphumele i-final product, sengiloyo uthi kwabani le policy yeni ningayinteka igcine seyiya-PS noma seyiyeta inkundla. Ngithi PS ngoba vele yena hawu bona ngathi bahleli kuhlala thina kuba nje ngu-5 years uphume noma ushintshwe ngalenye umnyango. But nje-ke le policy ayisiya letiwe tinkundla, le policy yahulumende yalamaswati le policy. Kungako siyacela ukuthi vele asicontribute sentele ukuthi sitoyi-ona sonke le policy. Umnumzane Cornelius Dlamini lokulomunye welibandla lelibuke kubuketwa kwale decentralization policy yemnyaka wa-2005 usilandzisa kabanti ukuthi sewuhambe kangakanani, njengoba uthi lo mthetho mgomo wacala kubuketwa eSpiki ngenyanga yaJuly kuwo wona lo mnyaka wa-2024. Icale sahlangana ngaJuly eSpiki, la khona sibuketa sireviewa ipolicy ya-2005 kuze itohambisana nemthetho-sisekelo, la khona umthetho-sisekelo ukhulumisa tinhlangothi letinengi. So sithi-ke nalokumikiswa kwahulumende emakhaya, nalokumikiswa kwelusito loluvela kuhulumende, ma-services, public services, aku-align njengoba umthetho-sisekelo usho, nala hulumende abheke khona ukuthi emaswati akathole lusito dudane. Lamuhla-ke sihlangene nasisuka eSpiki, kula khona leli bandla lakhulumisa ukuthi lifuna naku nanaku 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 lelikufisile kulo decentralization policy. Sesibuyiseke kubo futhi lamuhla silitiko letinkhundla ukuthi kungiko yini lebakusho eSpiki, kodwa-ke sesikuhlanganise ukuthi sibabekele ukuthi nayi i-proposed goal, naye ama-proposed objectives ale policy, nema-strategies, nema-thematic areas, nema-recommendations, nalokunye lokuthinta bo-legal framework. Bona-ke sebatakuhlunga bakubuke ukuthi kungiko, nangabe kukhona lokusele bakungete kule drafting team, bese-ke sesiyawukhipha lolu hlaka lesetalungela ukuthi kwemavikini linye lamabili ayitako kulo spirit ichubekele kuletinye sigaba lesifanele. Sisike namhla la sifuna kutokhulumisa tinkulumo leti kanjalo lesifuna ukuthi iqondzisa kahle kule policy yethu, ukuthi nangabe i-constitution ikhuluma nge-devolve yema-functions nema-powers, wadevolvele le phansi to the lowest local government, sikhuluma ukuthi labantu labo abathi decidele bona, bathi thathele ama-decision, baniketwe lamandla alokutentela ngale ndlela bona labafuna ngayo. Kulandzela kutsi hulumende wembube angatibeki nani phansi ngayo lendzaba yemetamo yekumikisa hulumende kubantfu, njengoba ingwenyama yancusa nakuvalwa sibaya eminyakeni lophelile. Inkundla yakalubamba inguletinye tinkhundla letisihlanu yeveni lesetivele setingema-service centers lesetivele tiletsa lusito ngalokuphelele esiveni. Letinye tinkhundla tifaka ekhatsi. yaseSiphofaneni, kuMhlambanyathi, eMkhuzweni kanye neyaseLigongolweni eSiteki esifundzeni saseLubonjeni. Lamuhla site kaLobamba. KaLobamba sitawulayela umhlonishwa ndvunankulu kutsi uhulumende latfunywe kutsi amgijimise wekunene wendani ikakhulu etinkhundleni. Mhlonishwa ndvunankulu, sine service center la kaLobamba leyimodeli noma lesibonakaliso kutsi sifuna kwentani velonke. Tonke tinkhundla telive, mhlonishwa ndvunankulu, sifisa kutsi tibe njengaLobamba. Konke lakufunako umuntu wasekhaya akhone kusuka ekhaya ngetinyawo ahamba utfola iservice aphindze abuyele ekhaya. Mhlonishwa ndvunankulu, so wabonile Nkosi wena kunene, so ungenile watibonela kutsi kwentiwani ngaLobamba. Lokungijabulisile-ke nguloko ukuthi labanye sebayasuka basuke kuletinye tinkhundla nasetindzaweni letinye betela kaLobamba ngendzaba yokwekuthi kunangkwe la enkundleni yakaLobamba kuyasebenteka. Lokhu ke lengikubonile lamhlala kaLobamba ngiko lo lokushiwo ngumthetho sisekelo ukuthi lusito aluye kubo bantu, ngoba kuyingcenye yemthetho sisekelo lokuthi lusito luye lapho bantu bakhona khona. Hulumende ke utawuqhubeka sive senkosi asebende ngokuthi lusito lusheshe lufike kubantu, bantfu bathuthuke, banqobe buphuya lesebuvamile eveni. Asisabuyele emuva lapho itolo bekukazoyaya sihudvula tinyawo, ngilo yasebenta lapha sebenta khona, noma kuyaphumelela noma kuphumeleli utawuva ngani. Ngiyajabula ke ukuthi imedia ayisali ngemuva ngendzaba yokuthi tinyenti letindzaba labasitfolela tona lengaphandle letinyenti tasita ukuthi i-service delivery yethu ibe ngiyo. Imedia ngiyo letawusita ukuthi umhlaba napho singakafinyeleli khona ukhandze ukuthi sekuyafikeka. Esikucela ndvuna, sicela ukuthi setiphasile tinombolo, ibudget kushiyo ukuthi naku nasekufika isikhathi sekuphakela ematiko, yonke le mali lebesiyibekisa emaphakelweni ifike cathatha lematikweni nalama departments. Bayakhala kwekuthi noma nayiphasisa imali kodwa sola ikafiki nalonyaka, imali yeminyaka lophelele sola ikafiki, lokwenta ukuthi lesive ke ndvuna singakhoni lokusitakala kahle. Sifake ticelo, sihlale sikhamisile ukuthi awu uyofika lusito uyofika lusito kuze kuqhamule umnyaka lomusha lolandzelako lungakafiki. So siyacela ndvuna ukuthi lonyaka timane tifike timali ematiko lethenjiswe tona ndvuna, kuze uhulumende wengwenyama atokhona kudeliver njengoba sive sasho esibayeni. Sifuna impendvulo lengiyo bekunene kuthi ke hawu kunyenti livele likubekile ngebusweti, vele tintfo letinyenti atihambi kahle. Kuyabonakala ukuthi live lifanele lisuke umkhankaso lomkhulu ngematubane lamakhulu livele lithi nkwe kubuka ukuthi ke lapha lo sive njengoba besibeka lokhu besikubeka buhlungu baso sesihlangabetana naso kanjani ke enini bekunene. Indzaba ingabe solo iphindze ilandzelelana nekulandzelelana kuthi namuhla sikhalile ngayo, nayitolo sikhalile ngayo, nani nini nini sikhala ngayo, kepha ke kude likhambi kuthi ke cha lendzaba yaka decentralization iyabonakala nemiphakathi ngoba kunebantu abenkosi netikhulu. Labasebenta kanye netindvuna, netindvuna tetinkundla nebuchopho, libe khona nelilunga lephalamende, libe ingcenye yalomsebenzi, ngoba lema structures afuneka abothetana lawa kwesike nasive kukhona lokusihluphile, abonakale ayi-solution eveni, futhi nalama policies lakhona avume, kungabonakali nje ukuthi hawu, nihlangene nje, kuyawuba nhlanga zimuka nemoya, ekugcineni kutakwendekani. Kuhamba nekubuka ukuthi njoba nasikhuluma ngetinkundla, tikhona netikhwama letibonalako ukuthi tingiletinye tikhwama letilwa nebusweti eveni, letifaka ekhathi nje bo Regional Development Fund, bo Youth Fund, kunabo bo micro project lababonalako. Live sabakhona lesililo lesikhulu kwekuthi siyadiva nje ngetindzaba letikhwama, kepha noma ngabe sifuna kufinyelela, kubonakale ukuthi noma bavile ukuthi oh, bese sifikile enkundleni, basiva ngeliphunga nje, emva kwaloko beva naso sesibuyele emuva. Nathi ke singuhulumende, imbobo yemhlaba inazo sive semaSwati. Lokuhamba embili labasinike kona ngiloyo ukuthi kutawufuneka sifake litubane noma sivinini lesingakavami, lokusho ukuthi lo nkwe kutawufuna sabonakale kithi. Asukuma athi nkwe, abonakala ukuthi ugijima ngematubane lamakhulu, akubonakala ukuthi ekugcineni kuhlangana kulama structures kuba nemiphumela lengiyo. Akufuneki ke umuntu lotawufika abhadalale lapha emsebentini. Indvuna yetinkhundla umhlonishwa Sikhumbuzo Dlamini, lophindze abe lilunga lephalamende lenkundla yaseNkwene, udvumisa kakhulu uhulumende wembube ngayo yonke imetamo layendile yekumikisa lusito lwahulumende emakhaya, nakhatsa loku bekude umtsetfo lobo sewuphelile ngaphansi kwawo umtsetfosisekelo welive. Umlangeni uthi silo semhlaba inkosi Mswati wesitsatfu selokumane sigcugcutela lona litiko lakhe letinkhundla ukuthi limikise hulumende kubantfu kute kutsi sive sayo sisitakale lena emmangweni yaso ngaphandle kwekutsi sihambe sigaba lesidze. Kulamalanga lelitiko letinkhundla nekuphatfwa kwato likuwo lowo mkhankaso ukuthi libukete umtsetfo wemnyaka wa-2005 we-National Decentralization Policy, lapho khona kubhekeke ukuthi uphele masinyane bese wendluliselwa ephalamende kude kutsi ugcine ungumtsetfo lotawengamela kuletsa lona lusito lwahulumende esiveni sonke, pheceleti i-decentralization. Leli tiko selikukhandze kufanele ukuthi lihlale phansi libukete umtsetfo we-decentralization wemnyaka wa-2005 kude kutsi usebente ngekutsetana nemtsetfosisekelo walo live nawo longuwemnyaka wa-2005. Libandla-ke lelakhethwa kutsi libukete lo mtsetfo we-decentralization wemnyaka wa-2005 belikadze lihlangene ehhotela eSpiki emavikini lamabili lendlulile. Leli bandla belifaka ekhatsi cishe tonke tingoni lebetifaka ekhatsi tona tisebenti letingaphansi kwalo litiko letinkhundla, bemadolobha, bemthombo yetindzaba, lokutindlu tekusakata nebemaphephandzaba, tati temtsetfo tahulumende kanye nabo labavela etinhlanganweni letitimele kanye netakamhlaba. Lamuhla umsente esihlangene ngawo ngumsente omkhulu kakhulu. Umkhulu nje lomsebenzi, libandla lecabinet liholwa nguye Mntwandunankulu, lathi lo msebenzi njengaloku sibaya sesisithumile, nemaSwati sekasithumile sibayeni, nengwenyama yemhlaba nayo yase ya-endorsa, yathi vele ngekuva kwayo ive kungathi emaSwati athi lo mthetho ujakekile, lo asambe siyawusebenta kuze kuthi bantfu bakhone kutfola ema-services dvudane. Akuhambe kawushaya lo mtsetfo. Labese-ke icabinet seyibeka libandla letindvuna letine, lapho khona kunendvuna yasetinkundleni. Lengusihlalo walelibandla kube nendvuna ka-Housing and Urban Development, netindvuna letinye timbili-ke, yaka-Economic Planning neyaka-Justice. Namhlanje vele officially sisukumisa loku lama consultations ale local government bill, lapho khona sitawuva ukuthi ingabe ama stakeholders ngekwehlukana kwawo emaSwati generally athini, athi singafaka ini lo mthetho, ume kanjani kuze kuthi userve le purpose la ifuna kwemaSwati. Sesiyimbumbe, bona bashaya i-coordination. Uma benta i-coordination, kusho ukuthi bayiphila yawo onke ama-program ahulumende, ngekuthi sithi onke ama-program akahulumende akayele kubantu, kubete luswati letawuhlala linyukubele ngendzaba yokuthi akayitholi isevisi. Kungathiwa ama-millions asele eMbabane, kungathiwa lonikwe ama-millions eMbabane uhleti nawo, usanibuka ukuthi kepha ngamniketa yini ezibani bani, utawaphatha njani. Asiphume kule nkulumo lethi hayi, abantu basengakafundiseki kahle lemakhaya. Asihambe siyobafundisa abantu emakhaya konke kuze nikhone ukutiphilela, nitiphathe, nitatiphilela njani. Ngiloko ke lo kushiwo kule constitution, ithi akwenteke lokho. Looking at the decentralization policy, I think as a major population, say youth, we are almost 70% of the population of the country, of which plus 700,000 people living in Eswatini in a population of 1.2 million is the youth. Of which nasikhuluma nge-decentralization, we are talking about kusuka kwahulumende aye kubantu. Lo hulumende lesikhuluma ngaye nakaya kubantu, labantu laya kubo ngithi sibantu labasha, because le emakhaya kunathi because sikhuluma nangekusuka kwetintfo etindzaweni letisemadolobheni tiye etindzaweni letisemakhaya. Le emakhaya kunathi si-youth lesite umsebenzi, kunathi si-youth lengakatholi ema-scholarship. So this is really affecting us because we are going to benefit nakasuka hulumende aya kubantu. Since sisemakhaya singasebenzi, side ema-scholarship, we don't have money ukuthi sihambe longer distances in order for us to access ema-government services, of which this one is going to benefit us greatly as young people. Sesiliphetha lapho-ke lihlelo Sive Siyathuthuka. Mbukeli, njengoba utivele kukhulunywa ngayo i-decentralization policy nebumcoka bayo, sitawuchubeka futhi sikhuluma ngayo i-decentralization policy nebumcoka bayo bekumikisa hulumende khona emakhaya. Libito lami nginokwazi ngwakadlamini, bewubukela Sive Siyathuthuka. The program you've been watching was proudly brought to you by Micro Projects, a unit under the Ministry of Economic Planning and Development, in conjunction with the Ministry of Tinkhundla and Administration.